זאגט די הייליגע משנה, דף י"ז עמוד א', די נייע פרק, הקומץ את המנחה, וואס די פריערדיגע פרק האט אויך געהייסן הקומץ המנחה, סאו וועגן דעם גייט די נייע פרק הייסן הקומץ רבה. זייער גוט. הא? יא. איז הקומץ את המנחה, לאכול דבר שאין דרכו לאכול. מען רעדט ווייטער פון די זעלבע נושא פון פיגול מפגל זיין א מנחה. ווי אזוי איז מען מפגל א קרבן? זאל נישט, אבער ווי אזוי איז איינער מפגל א קרבן? אויב ער טוט ביי איינע פון די עבודות אין דעם מתיר, האט ער אינזין צו אה וואס? לאכול דבר שדרכו לאכול ולהקטיר דבר שדרכו להקטיר, חוץ לזמנו איז דאס א פיגול. חוץ למקומו איז פסול. דאס ווייסט מען. איז וואס איז אויב קומץ מנחה לאכול דבר שאין דרכו לאכול ולהקטיר דבר שאין דרכו להקטיר, איז כשר, רבי אליעזר פוסל. לאכול דבר שדרכו לאכול ולהקטיר דבר שדרכו להקטיר, וואס אויב עס איז פחות מכזית, איז אויך כשר. לאכול חצי זית ולהקטיר חצי זית כשר אין אכילה והקטרה מצטרפין, שטייט דא דריי הלכות. number one, ס'איז דא א חלק אין א קרבן וואס מען עסט, ס'איז דא א חלק אין א קרבן וואס מען איז מקריב. so אויב דו ווילסט אינזין האבן מקריב צו זיין שלא בזמנו איז עס פיגול. צו עסן וואס דו דארפסט עסן חוץ לזמנו איז פיגול. אבער אויב דו האסט אינזין צו עסן די קומץ אדער צו מקטיר זיין די שיריים חוץ לזמנו דאס איז נישט קיין פיגול. פארוואס? ווייל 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 ס'איז איין אה ס'איז א מחלוקת. יא רבי אליעזר זאגט אז ס'איז יא פיגול. יא אין די משנה איז דא דער רבי אליעזר? יא רבי אליעזר פוסל. רבי אליעזר זאגט ס'איז פסול. ער זאגט נישט ס'איז פיגול ער זאגט ס'איז פסול. right? פסול בדרך כלל מיינט ס'איז פסול מדרבנן. אבער אדער גראדע חוץ למקומו לאמיר זאגן איז איז פסול מן התורה. סאו ס'איז דא meaning אמאל קען זיין ס'איז ניין פשטות מיינט פסול מדרבנן. okay again וויאזוי ווי זעמיר אונז? מ'האט געזאגט ס'איז דא דריי הלכות אין די משנה. יא איינס איז אז ביי מנחה איז דא די קומץ. יא לאמיר זאגן ס'איז מנחת כהן, מנחת כהן איז א קרבן עולה, right? די גאנצע זאך גייט ארויף מען עסט נישט גארנישט. א מנחת כהן אויב די כהן האט דארט אינזין בשעת ער טוט די עבודות אז ער גייט עסן חוץ לזמנו, איז א כשר'ע מנחה, ס'איז גארנישט געשען, פארוואס? ווייל די קרבן עסט מען נישט. און אן אנדערע קרבן וואס מ'האט אינזין מקטיר זיין די שיריים חוץ לזמנו איז ווייטער כשר לויט די חכמים. רבי אליעזר איז חולק. פיין. יעצט, וואס ווען מ'רעדט פון די שיריים, און איך האב אינזין צו עסן די שיריים חוץ לזמנו, פחות מכזית, איז עס כשר, פחות מכזית איז נישט קיין אכילה. סיי באכילת אדם סיי באכילת מזבח. איצטער, דאס איז געווען די צווייטע הלכה. די דריטע הלכה איז, אז אין אכילה והקטרה מצטרפין. אז אויב א האלבע, איך האב אינזין צו עסן א האלבע כזית קומץ, און א האלבע כזית שיריים, meaning איך מקטיר זיין א האלבע כזית קומץ חוץ לזמנו, און עסן א האלבע כזית שיריים חוץ לזמנו, איז זיך נישט מצטרף, ווייל אין אכילה והקטרה מצטרפין. זאגט די הייליגע גמרא, אמר רב אסי אמר רבי יוחנן מאי טעמא דרבי אליעזר וואס האלט אז ס'איז פסול אפילו ווען חשב דבר לאכול דבר שאין דרכו לאכול, פארוואס איז דאס פארוואס איז דאס א פראבלעם? אמר קרא, ואם אכל יאכל דאס איז די פסוק אין פיגול מבשר זבח שלמיו, וואס הייסט אם אכל יאכל בשתי אכילות הכתוב מדבר, די פסוק רעדט פון צוויי אכילות, אחד אכילת אדם ואחד אכילת מזבח. לומר לך, פארוואס וויל דער פסוק דיך דא זאגן וועגן אכילת אדם אכילת מזבח? אז כשם שמחשבים אכילת אדם, אזוי ווי ס'איז דא פיגול ווען איך טראכט אז איך גיי עסן די חלק וואס איך דארף עסן, חוץ לזמנו, וואס דאס איז די פשטות פון די פסוק, איז דא נאך א אכילה, כך מחשבים אכילת מזבח. וכשם שמחשבים אכילת אדם אכילת אדם אכילת מזבח לאכילת מזבח, אזוי ווי ווען איך טראכט פון אכילת אדם האב איך אינזין אזוי ווי ס'איז דא א פסיל, אביסל נישט קלאר וואס דער כשם שחש בחיצון און אזוי ווי אזוי ווי די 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 מחשבה פון אכילת אדם מיינט אז א מענטש גייט עסן די חלק וואס איז designated, לאמיר זאגן די שיריים, גייט א מענטש עסן די חלק וואס הייסט אכילת אדם, דאס איז שיריים, גייט א מענטש עסן חוץ לזמנו, און די די חלק וואס די מזבח גייט עסן גייט די מזבח עסן חוץ לזמנו, דאס איז די second level, כך מחשבים אכילת אדם מזבח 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 לאדם. meaning, ס'איז דא דא דריי levels, די ערשטע level איז אכילת אדם, דאס איז די פשט, קוקסט אריין אין חומש, דאס וואלסטו געזאגט אז דאס מיינט פיגול, אם אכל יאכל מבשר זבח שלמיו ביום השלישי, זאגט די פסוק ניין, אם אכל יאכל, איך לייג צו נאך אן אכילה, אכילת מזבח, אבער איך מאך א היקש, אם אכל יאכל איז א היקש, ווייל איך איך זאג אז די אלע זאכן גייען איינער צווייטן, אזוי ווי ס'איז דא אכילת אדם מיינט אז איך טראכט איך גיי עסן די שיריים מארגן, און אכילת מזבח מיינט איך טראכט איך גיי מקטיר זיין די קומץ מארגן, איז אויכעט. איז דא א היקש אם אוכל יאכל אז איך קען טראכטן איך גיי עסן די קומץ, און איך קען טראכטן אז מזבח גיי איך מקריב זיין די שיריים און אלעס הייסט פיגול מן התורה. אבער זאג מיר מאי טעמא אבער ווי זעהסטו אין די פסוק אז די פסוק מיינט ממש צו זאגן, ווייל דאס איז נאך א גרעסערע חידוש, דאס אז דו ווילסט זאגן אז בשתי אכילות איז כתוב מדבר okay, אבער דא זאגסטו נאך א חידוש, דא זאגסטו אז די צוויי אכילות גייען אלע איינער אויפן צווייטן אז א מענטש קען עסן די מזבח און מזבח קען עסן די מענטש, ווי ווי זעהסטו דאס? מדאפקין רחמנא להקטרה בלשון אכילה, אז פון דעם אז די פסוק זאגט די די ווען די פסוק וויל דיך ווען זאגן אז ס'דא א קאנצעפט פון פיגול בהקטרה, זאג מיך אז אויב א מענטש וועט עסן אין די מזבח און מען מקטיר זיין, פארוואס זאגט די פסוק אכילת מזבח בלשון אכילת ובלשון אכילה? מזבח עסט דאך נישט. פארוואס רופט ער עס אכילה? לומר לך אז אפילו ווען א מענטש עסט די מזבח, די חלק ביים מזבח איז דאס אויך פיגול מן התורה. ורבנן, האי דאפקינן רחמנא בלשון אכילה, דלא שנא כי מקדש בלשון אכילה למזבח ולא שנא קדש בלשון הקטרה למזבח. אז בשעת די כהן טראכט אז ער גייט מקטיר זיין מזבח, אפילו אויב ער טראכט בלשון אכילה, נישט אז ער גייט עס עסן און נישט אז ער גייט עס מקטיר זיין מזבח, קען זיין ווען א כהן טראכט אז איך גיי עס געבן צו עסן פאר די מזבח מארגן, קען זיין דאס איז נישט קיין מחשבת פיגול, ווייל די מזבח עסט נישט, די מזבח איז נאר מקטיר. ניין, זאגט די רבנן אז וועגן דעם אם אכל יאכל אז מען רעדט פון אכילת מזבח אויכעט. אבער לעולם זאגן די רבנן דו האסט קיין רעכט צו זאגן אז אויב א מענטש טראכט אז ער גייט עסן די חלק וואס באלאנגט אויף די אכילת מזבח, האסט נישט קיין רעכט מחדש צו זיין אז דאס הייסט פיגול. so דאס איז מחלוקת רבי אליעזר און די חכמים. רבי אליעזר האלט אז אויב איינער האט אינזין אם אכל יאכל, אפקה רחמנא להקטרה בלשון אכילה לומר לך, אז אויב איינער האט אינזין אז ער גייט עסן די חלק וואס באלאנגט אויף די מזבח איז פיגול מן התורה. און די רבנן זאגן ניין ס'איז כשר. פארוואס איז עס כשר? ווייל ס'איז חישב דבר שאין דרכו לאכול, דבר שאין דרכו להקטיר. איי, פארוואס אפקה רחמנא בלשון אכילה? לומר לך, אז אויב דו האסט געטראכט אז דו גייסט געבן צו עסן פון די מזבח, דאס איז אויך די מחשבת פיגול. אי נמי, דאס איז איין תירוץ פון די רבנן, אי נמי, מאי, וויאזוי ווייסטו אז די שיעור הקטרה איז בכזית? so אונז ווייסן מיר בכל התורה כולה, בדרך כלל, די שיעור אכילה, די שיעור אכילה איז א מזבח. יא, מצה איז א כזית, און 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 חלב דם, any איסור אכילה איז אדער מצוות אכילה איז איז א כזית. so איך ווייס אז א שיעור פיגול פאר א מענטש איז אויב ער גייט עסן א כזית אין די שיריים מארגן. אבער וויאזוי ווייסטו וואס די שיעור פיגול ביי די מזבח איז? אם אכל יאכל. מה אכילה בכזית אף הקטרה בכזית. און לעולם אכילה דורכן משמע. מ'רעדט פון נארמאלע אכילה, מ'רעדט נישט פון הקטרה בכלל. meaning מ'רעדט פון אכילת אדם די שיריים, אכילת מזבח די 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 מתיר. פיין. אה, וואס זאגט רבי אליעזר צו דעם? רבי אליעזר, אם כן, אזוי ווי דו זאגסט אז מ'דארף זאגן די שיעור אכילה, לכתוב רחמנא אם אכל יאכל, און אז יאכל יאכל, מאי היאכל יאכל, ס'איז משמע צוויי אנדערע מיני לשונות, שמע מינה תרתי, דא שטייט צוויי אנדערע זאכן, איין דין אין אכילת אדם, איינער דין אין אכילת מזבח, און דא שטייט דווקא די תורה וויל זאגן צוויי אז זיי זענען ביידע unique, און איך לייג זיי ביידע אין די פסוק צוזאמען, אז עס קען import ן און export ן הלכות איינס אינעם צווייטן. פיין. האמיר א beautiful מחלוקת רבי אליעזר און די חכמים. וואס איז די מחלוקת? אויב חישב דבר שאין דרכו חישב לאכול דבר שאין דרכו לאכול. אדער חישב להקטיר דבר שאין דרכו להקטיר. לויט די חכמים איז כשר ויושר. דא נישט געווען קיין מחשבת פיגול אין די קרבן. און לויט רבי אליעזר'ן איז עס איז עס איז עס פסול. די פראבלעם איז אז לויט ווי אונז האבן יעצט געזען איז רבי אליעזר לערנט ארויס פון די פסוק אם היאכל יאכל לערנט ארויס בשתי אכילות איז כתוב מדבר ומדאפקיה רחמנא להקטרה בלשון אכילה איז שטייט דא צו זאגן אז אפילו חישב מחוץ לאכילת מזבח לאכילת אדם. פרעגט די גמרא א באמבע קשיא, אויב אזוי אמר ליה רבי זירא לרב אשי אי טעמא דרבי אליעזר משום הכי, אויב דאס איז די טעם פון רבי אליעזר, כרת נמי ליחייב, שטייט דאס בפירוש אין די פסוק, וואלט מען געדארפט כרת, וכי תימא הכי נמי והא אתא דאמרת משמיה דרבי יוחנן, אז מודה רבי אליעזר שאינו נישט כרת. לויט ווי דו זאגסט איז דאס פיגול one o one, שטייט דא בפירוש אין די פסוק, די זעלבע פסוק וואס זאגט אונז אז ס'דא א קאנצעפט אין פיגול, זאגט אונז אז זאגט אונז דריי זאכן, ס'דא פיגול באכילת אדם, ס'דא פיגול באכילת מזבח, און ס'גייט איינער אויפן צווייטן, יא אין די פסוק, מיט דעם וואס עס שטייט היאכל יאכל, שטייט דא אז אויב מען טראכט צו עסן די מתיר אדער צו מקטיר זיין די שיריים איז אויכעט פיגול, און ס'שטייט מן התורה, איז אויב אזוי וואלט מען געדארפט האבן כרת. וכי תימא הכי נמי, דו האסט מיר געזאגט פון רבי יוחנן אז ס'נישט דא קיין כרת, און וואס דעם וואס איז די מין בריה דא? ס'פסול אז נישט קיין כרת? אמר ליה תנאי אליבא דרבי אליעזר, ס'איז א מחלוקת. איכא למאן דאמר פסולה דאורייתא, ואיכא למאן דאמר פסולה דרבנן. ס'איז מחלוקת. אין הכי נמי. איך האב דיר געגעבן די מהלך פון די מאן דאמר לויט רבי אליעזר'ן, וואס זאגט עס פסול מן התורה און ער גייט טאקע האלטן ס'דא כרת. און רבי יוחנן, רבי יוחנן האלט אז רבי אליעזר, רבי יוחנן האלט נישט די גאנצע שטיקל תורה. רבי יוחנן האלט לעולם אז רבי אליעזר איז אויך מודה אז מן התורה איז אין מחשבין לאכילת מזבח לאכילת אדם. נאר ער איז מחמיר מדרבנן. און וועגן דעם האלט ער נישט דא קיין כרת. תניא, ווי ווייסטו אז ס'דא מחלוקת? השוחט את הזבח לשתות מדמו למחר. להקטיר מבשרו למחר, לאכול מאימוריו למחר. וואס דאס איז חישוב לאכול דבר שאין דרכו לאכול. right? ער טראכט ער גייט טרינקן די דם. די דם איז נישט אכילת אדם. יא, ער טראכט ער גייט מקטיר זיין די בשר. בשר איז נישט קיין אכילת מזבח. אדער ער גייט עסן די אימורים. אימורים איז נישט קיין אכילת בשר. זאגן די חכמים ס'איז כשר, נישט וועגן קיין פיגול. ורבי אליעזר פוסל. beautiful. so פוסל could go either way, אזוי ווי די משנה. להניח מדמו למחר, אויב ער האט נישט געטראכט, איז דאס unique די להניח דמו. להניח מדמו מיינט נישט אז ער גייט שפריצן די בלוט מארגן. ס'מיינט אז ער לייגט עס אוועק פאר מארגן. so ער האט נישט קיין מחשבה אז ער גייט טון אן עבודה פסולה, נאר ער האט א מחשבה אז ער גייט איבערלאזן די בלוט to a point ווי די מ'וועט שוין נישט קענען שפריצן די בלוט ווייל ס'גייט פסול ווערן בלינה. יעצט, די מחשבה, אה, נאכאמאל, ס'איז לאו דווקא פיגול, ווייל פיגול איז ווען איך האב אינזין צו טון אן עבודה חוץ לזמנו. איך האב נישט אינזין געהאט צו טון אן עבודה חוץ לזמנו. איך האב אינזין געהאט נישט צו טון אן עבודה וואס איז כשר חוץ בזמנו. so וואס איז די הלכה? להניח מדמו למחר רבי יהודה פוסל. רבי יהודה זאגט ס'איז פסול. אמר רבי אלעזר, אף בזו רבי אליעזר פוסל וחכמים מכשירים. so רבי יהודה זאגט ס'איז פסול, רבי אלעזר זאגט אז ס'איז א מחלוקת רבי אליעזר און די חכמים. so די גמרא'ס פראבלעם דא גייט זיין, וואס האלט רבי יהודה? okay so מ'דארף דאס, פשט אזוי, ער האט אינזין להניח מדמו למחר, זאגט רבי אליעזר, זאגט, אז לאמיר גיין מיט רבי אלעזר, זאגט רבי אלעזר מחלוקת רבי אליעזר און רבנן, וואס ליגט אונטער די מחלוקת? ווייל דא איז דא א מחשבה וואס איך האב נישט אינזין דא ביי די מחשבה צו טון א פסול'ע עבודה, right? איך האב נישט אינזין צו טון א פסול'ע עבודה, איז בעצם די זעלבע מין מחלוקת, איז meaning, לויט די חכמים אז ביי מחשבת פיגול מיינט דו האסט אינזין צו טון א פסול'ע עבודה, צו טון א עבודה אויף א פסול'ע אופן. להקטיר דבר שאין דרכו להקטיר חוץ לזמנו, לאכול דבר שאין דרכו לאכול חוץ לזמנו. אבער אויב דו האסט אינזין צו טון א פסול'ע פעולה, אבער וואס איז נישט קיין א פסול'ע עבודה, זאג נאכאמאל אז ס'איז נישט קיין פראבלעם. עסן אימורים, מען טאר נישט עסן קיין אימורים, מען טאר נישט טרינקען קיין דם. אבער מיט, אפילו מען טאר נישט, אבער קיין פיגול איז דאס נישט, דאס איז נישט פיגול. ר' אליעזר זאגט אז דאס איז אויך פיגול. פסול על כל פנים. זאגט רבי אלעזר די זעלבע מחלוקת. אויב דו האסט אינזין איבערצולאזן די דם פאר מחר, איז נישט אנדערש ווי אזוי ווי דו האסט אינזין צו טרינקן די דם מחר. און וועגן דעם רבי אליעזר האט האלטן אז ס'איז א פראבלעם, די חכמים האלטן אז ס'איז נישט קיין פראבלעם. רבי יהודה זאגט אז דאס איז פסול. יעצט די פראבלעם איז פסול אליבא וועם? זאג מיר רבי יהודה אליבא דמאן? אילימא אליבא דרבנן קען נישט זיין. השתא מה התם דקא מחשב בלשון אכילה. אז דארט איז נישט פשט האט אינזין איך גיי גארנישט טון מיט די דם. איך האב אינזין איך גיי טרינקן די דם. איך גיי עסן די דם. אכילה. וואס דאס הייסט אכילת אדם דאס איז אסאך מער א סיבה צו פסל'ען. יא ס'איז דא אפילו א צד צו זאגן אז ס'איז פסול מן התורה איז א פיגול. יא. זאגן די רבנן ס'איז כשר. איז מה דאך אין א מקום וואו דער מענטש זאגט אז איך גיי עסן די דם. איך גיי עסן די אימורים זאגן די חכמים ס'איז כשר. נו, הכא לא כל שכן. און ס'קען נישט זיין אז רבי יהודה האלט אז די חכמים האלטן אז להניח דמו למחר איז איז פסול. נאר וואס? אלא אליבא דרבי אליעזר. נאר ס'מוז זיין אליבא דרבי אליעזר. איז וואס איז די מחלוקת יעצט? ואמר רבי אלעזר, אף בזו רבי אלעזר פוסל וחכמים מכשירים. איז רבי אלעזר איינער רבי יהודה? איז דא דא א broken telephone? יא, וואס גייט דא פאר? מען דארף דא ארויסנעמען די רבנן פון די equation. לאמיר פשוט צוריק גיין צו וואס אונז זעמיר דא דן. אונז זעמיר דן איינער וואס האט אינזין צו טרינקן די דם, ניין, צו נישט גארנישט טון מיט די דם. יא, ער שעכט די קרבן, ער האט אינזין, די דם היינט נישט. יא, איך לאז עס איבער פאר מארגן. וואס איך גיי טון מיט דעם מארגן? איך טראכט נישט יעצט וואס איך גיי טון מיט דעם מארגן. אויב איך האב אינזין איך גיי גיסן די דם מארגן, דאס איז פיגול וכיוון און כרת אליבא דכולי עלמא, דאס איז דאס איז א דאורייתא, דאס איז כרת. אבער ער האט דאס נישט אינזין. ער האט אינזין איך לאז איבער די דם מארגן. איז אזוי, רבי אלעזר איז זייער simple. רבי אלעזר זאגט דאס, דאס איז מחלוקת רבי אליעזר און די חכמים. לויט די חכמים איז דא נישט געווען קיין צו טון קיין מחשבה צו טון א פסול'ע עבודה חוץ לזמנו, און ממילא איז עס כשר, און לויט רבי אליעזר איז דאס אזוי ווי איינער האט אינזין צו טרינקן די דם. וואס בעצם טרינקן די דם איז נישט קיין עבודה פסולה, נאר דאס איז א זאך וואס פסל'ט די קרבן, אבער ס'איז נישט ס'איז נישט קיין עבודה פסולה, און רבי אליעזר האלט אז דאס איז פסול, האט האלטן אז להניח בדמו למחר איז אויך פסול, דאס איז beautiful. רבי יהודה זאגט פסול. יעצט, ס'איז זיכער אז רבי יהודה רעדט נישט אליבא די חכמים, ווייל ס'איז דא קיין צד אז די חכמים וואס זאגן אז אויב איך האב אינזין צו טרינקן די דם איז עס כשר, און אויב איך האב אינזין צו גארנישט טון מיט די דם וועט זיין פסול, לא יעלה על הדעת. okay, so דאס, מען רעדט נישט דא אליבא דרבנן. קומט אויס רבי יהודה רעדט אויך אליבא דרבי אליעזר. איז אויב רעדט ער אויך אליבא דרבי אליעזר זאגט ער נישט עפעס אנדערש ווי רבי אלעזר. איז פיין, איז רבי יהודה און רבי אלעזר זאגן ביידע אז רבי אליעזר האלט אז איינער האט אינזין להניח בדמו למחר איז פסול. אבער ס'איז נישט דא שטייט. דא שטייט איז דא א מחלוקת רבי יהודה און רבי אלעזר וואס די הלכה איז ביי להניח דמו למחר. זעמיר stuck. ווייל מ'האט דא צוויי שיטות אליבא דרבי אליעזר, און ביידע זאגן די זעלבע זאך אז להניח דמו למחר איז פסול. און וואס איז די מחלוקת? זאגט די גמרא, על כרחך מוז מען זאגן. על כרחך מוז מען זאגן. אלא אליבא דרבי אליעזר, ווי האלט איך דא? אלא לאו כרת איכא בינייהו. רבי יהודה סבר, אה דאס גופא די מחלוקת. אוודאי האלט רבי אליעזר ס'איז פסול, אבער האלט רבי אליעזר ס'איז פסול מן התורה, אדער האלט רבי אליעזר ס'איז פסול מדרבנן? און וואס ווי שטייט דאס דא? איז אזוי, רבי יהודה סבר, להנוחי פסולה בעלמא, בהנך כרת נמי מיחייב, וואס רבי אלעזר למימר איז דער פסול ואין בו כרת. רבי יהודה זאגט אזוי, רבי יהודה זאגט, אונז האמיר דא א ליסט, לאמיר אראפגיין די ליסט, און אונז האמיר שוין געזען פריער ווען די גמרא האט געזאגט די קשיא, איז דא דא צוויי levels, איז דא א level וואס דאס איז א מענטש האט אינזין לאכול דבר שאין דרכו לאכול, יא? וואס דאס ווייסן אונז שוין פון די משנה, אז מחלוקת רבי אליעזר און חכמים. דאס איז level one. נאכדעם איז דא א level וואס איז שוואכער פון דעם, ער טראכט נישט לאכול דבר שאין דרכו לאכול, אדער להקטיר דבר שאין דרכו להקטיר. ער טראכט גארנישט. ער טראכט אבער עפעס וואס וואס וועט פסל'ען די קרבן, כלומר אז ער גייט, ער טראכט א שב ואל תעשה. נישט איך גיי, איך גיי, נישט, ס'איז דא דריי levels, לאמיר גיין דריי levels. ס'איז דא טוהן אן עבודה בקום ועשה וואס איז פסול, וואס דאס איז א לאו מן התורה. דאס מיינט שפריצן די בלוט מארגן. דאס איז level A, כולי עלמא מודה עס איז פסול ויש בו כרת. level B איז, איך גיי טון א קום ועשה, אבער נישט די עבודה וואס די, נישט שפריצן די בלוט מארגן, טרינקן די בלוט מארגן. דאס, מחלוקת רבי אליעזר וחכמים. וואס האלט רבי אליעזר פסול מן התורה פסול מדרבנן? question mark. לאמיר עס לייגן אין עדות. נו מיט די דריטע level, וואס איך טראכט שב ואל תעשה. יעצט א שב ואל תעשה וואס איז פראבלעמאטיש. יא, שב ואל תעשה מיינט איך גיי נישט שפריצן די בלוט היינט ווען ס'איז כשר. כלומר, דער קרבן גייט ווערן פסול. אבער, again, איך האב נישט געטראכט אז איך גיי טון בקום ועשה, נישט אכילת אדם, נישט אכילת מזבח, נישט גארנישט. יעצט קומט רבי יהודה, און רבי יהודה זאגט אזוי, אז דאס וואס אונז האבן געזאגט א מינוט צוריק אז די middle level, דאס איז טראכטן לאכול דבר שאין דרכו לאכול, דאס איז מחלוקת רבי אליעזר און חכמים, ווען רבי אליעזר זאגט פסול מיינט ער פסול ויש בו כרת. אבער דא ווען מען רעדט פון די שב ואל תעשה פון די דריטע level, דא האלט רבי אליעזר פסול ואין בו כרת. נאר דא אבער, נאר אין די דריטע level פון להניח דמו למחר האלט רבי אליעזר פסול ואין בו כרת, אבער לאכול דבר שאין דרכו לאכול טרינקן די דם מארגן, טרינקן די דם מארגן, האלט רבי אליעזר ס'איז פסול ויש בו כרת מן התורה. זאגט אים רבי אלעזר צוריק ניין ניין ניין, אף בזו מחלוקת רבי אליעזר וחכמים, פשט איז די להניח דמו למחר איז די זעלבע מחלוקת ווי טרינקן די בלוט מארגן, ס'איז נישטא קיין דריי levels, ס'דא צוויי levels, ס'דא לאכול דבר שדרכו לאכול וואס דאס איז פסול ויש בו כרת, ס'דא לאכול דבר שאין דרכו לאכול אדער שב ואל תעשה אינגאנצן אזוי ווי להניח דמו למחר וואס דארט איז דא א מחלוקת רבי אליעזר און חכמים, חכמים האלטן אז ס'איז כשר, רבי אליעזר האלט ס'איז פסול מדרבנן. ממש magnificent. יא? זאגט די גמרא, לאמיר זעהן אזוי, רבי יהודה סבר, להניח, ווען מ'רעדט פון די דריטע level להניח פסולה בעלמא, אבער בהנך די ערשטע cases וואס איז די לאכול דבר שאין דרכו לאכול אזוי ווי טרינקן די דם און עסן די אימורים, וואס דאס איז בהנך כרת נמי מיחייב לויט רבי אליעזר, וואס רבי אליעזר למימר ניין איני מידי פסול ואין בו כרת. זאגט די גמרא אויב אזוי beautiful, האמער דא, דו האסט מיך געפרעגט פריער, יא דו רב אסי פרעגסט מיך רב זירא, וואס איז די מעשה, איך האב דיך יעצט געברענגט דא א פסוק וואס איז משמע אין די פסוק אז רבי אליעזר זאל האלטן אז לאכול דבר שאין דרכו לאכול איז פסול ויש בו כרת ומחר לא יאכל בשר זבח שלמים, אבער ס'איז ממש א פסוק מן התורה וואס דארט שטייט בשתי אכילות הכתוב מדבר, און דארט איז די תורה דיך מגלה אז ס'איז דא א די מין פיגול פון לאכול דבר שאין דרכו לאכול, פרעגט רב אסי לכאורה וואלט געדארפט אויסקומען אז. ר' לעזער האלט אז יש בו כרת, לכאורה וואס זאגט רבי יוחנן פארקערט? האט אים רב אסי האט אים רבי זיירא צוריק געענטפערט, תנאי אליבא דרבי לעזער, ווער זענען די תנאים? רבי יהודה האלט אז רבי יהודה בדעת רבי לעזער האלט אז ס'איז פסול ויש בו כרת, און רבי אלעזר בדעת רבי לעזער האלט אז ס'איז פסול ואין בו כרת. זאגט די גמרא ניין, ס'איז א gorgeous שטיקל תורה, ס'איז א שאד. גמרא לא, דכולי עלמא כרת ליכא. דאס איז נישט וואס עס גייט דא פאר אין דער ברייתא. יא די פראבלעם וואס די גמרא, די הכרח פאר דעם איז געווען, ווייל אויב נישט רבי יהודה מאכט נישט קיין sense. זאגט די גמרא איך האב א אנדערע מהלך ווי מסביר זיין רבי יהודה. והכא שלש מחלוקת בדבר. תנא קמא סבר בהנך פליגי אז מחלוקת איז נאר בלאכול דבר שאין דרכו לאכול, אבער להניח דברי הכל כשר. וואס איז מיט להניח? די דריטע level, כשר ויושר, ווייל דאס איז אפילו נישט קיין שלעכטע מחשבה. כלומר, אז אפילו ר' לעזער וואס האלט אז לאכול דבר שאין דרכו לאכול איז פסול, עט מודה זיין להניח איז כשר. again, ווייל להניח האבן אונז געשמועסט איז א שב ואל תעשה מחשבה. דאס איז תנא קמא. רבי יהודה סבר בהנך פליגי להניח דברי הכל פסול אז אפילו די רבנן עלן מודה זיין אז להניח איז פסול. מאי טעמא גזירת מקצת דמו אטו כל דמו? פארוואס? אז גזירה מקצת דמו, אז אויב איינער האט אינזין להניח מדמו פון א חלק פון די דם, איז אטו כל דמו, וואס דעמאלטס איז פסול מדאורייתא. פארוואס? דתניא, אמר להם רבי יהודה, רבי יהודה זאגט פאר די חכמים, אי אתם מודים לי שמניחו למחר שפסול? רבי יהודה האלט, רבי יהודה האלט אז די חכמים האלטן אז להניח כל דמו, אויב א כהן האט אינזין להניח כל דמו למחר, נישט חצי דמו, נישט מקצת דמו, כל דמו, איז זיין פסול. פארוואס? ווייל רבי יהודה זאגט אזוי, אויב איינער טוט עס בפועל פסל'ט ער די קרבן, איז דעמאלטס פסל'ט די מחשבה אויך. פשט איז אזוי, קען זיין ס'איז נישט פיגול, פיגול קען זיין אפילו א כזית, כלומר, לאמיר זאגן איך האב נאר אינזין צו עסן א כזית פון די שיריים למחר, דארט איז די הלכה איז אז ס'איז פיגול. אבער אבער דא דא אפילו ס'איז נישט פיגול, אבער אויב איך גיי בפועל איבערלאזן, רבי יהודה טענה'ט אז אויב ס'איז דא עפעס וואס דו טוסט גייט פסל'ען די גאנצע קרבן, איז דעמאלטס אויב דו טראכסט עס צו טון גייסטו פסל'ען די קרבן אויך. מן התורה. און וועגן דעם אויב דו לאזט איבער די גאנצע דם למחר, אין אנדערע ווערטער, און שפריצט אים נישט קיין בלוט, ס'איז נישטא קיין דם ווייל די דם גייט ווערן פסול בלינה. איז אויב אזוי, זאגט רבי אמר להם רבי יהודה אי אתם מודים לי שמניחו למחר שפסול, איז אויב אזוי חשוב להניחו למחר נמי פסול. וואס איז רבי אלעזר למימר אף בזו רבי אליעזר פוסל הלכה מכשירים, דא די דריי שיטות, וואס איז די הלכה וועגן להניח דמו למחר? איין מהלך רבי אלעזר האלט ס'מחלוקת רבי אליעזר חכמים אזוי האבן מיר געלערנט ביז יעצט, תנא קמא האלט לכולי עלמא איז עס כשר ווייל אפילו רבי אליעזר זאגט נאר אז פסול איז להקטיר דבר שאין ד לאכול דבר שאין דרכו לאכול אדער אדער להקטיר דבר שאין דרכו להקטיר אבער א א שלילי מחשבה איך גיי גארנישט טון ביז מארגן דאס אפילו רבי אליעזר מודה עס איז גוט. און רבי יהודה זאגט אז כולי עלמא מודה ס'איז פסול, אפילו די רבנן זענען מודה ס'איז פסול. פארוואס? ווייל ס'פסל'ט די גאנצע קרבן. דאס איז די ברייתא. על כל פנים דו האסט נישט געטראפן קיין מקור פאר דיין תנאי אליבא דרבי יהודה, אליבא דרבי אליעזר. זאגט די גמרא איין מינוט, איך פארשטיי נישט וואס דו זאגסט מיר דא. וסבר רבי יהודה להניח מדמו למחר דברי הכל פסול? דאס איז אמת אז רבי יהודה האלט אז להניח דמו למחר אז אפילו די רבנן וועלן מודה זיין ס'איז פסול? פארוואס? והתניא, אמר רבי, הער א מעשה, אמר רבי, כשהלכתי למצות מדותי אצל רבי אלעזר בן שמוע, ווען איך בין געגאנגען, למצות מדותי מיינט כאילו אויסקוועטשן, אויס, to figure out אלע מיינע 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 loose ends, יא, ער האט געהאט כל מיני ספיקות, ער האט געלערנט די סוגיא, און ער האט געהאט כל מיני שאלות, ער איז געגאנגען צום רב, ער איז געגאנגען צו ר' ר' אלעזר, ר' אלעזר בן שמוע, יא דאס איז די ר' אלעזר, ער איז געגאנגען צו ר' אלעזר'ן, און ער איז געגאנגען דארט למצות מדותי, אדער פארקערט, אמרו לי למצות מדותיו של ר' אלעזר בן שמוע, אדער איך בין געגאנגען אים אויסקוועטשן די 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 אלעס וואס ר' אלעזר בן שמוע האט מיך צו פארקויפן. נו, מצאתי יוסף הבבלי יושב לפניו, יוסף הבבלי איז געזעצן דארט לפני ר' אלעזר, ויחב לו ביותר עד לאחת. ר' אלעזר האט מורא'דיג ליב געהאט יוסף הבבלי. אמר לו רבי, so איך האב געזען ווי יוסף הבבלי רעדט מיטן רעבן, מיט ר' אלעזר, און ער פרעגט ר' אלעזר'ן, השוחט את הזבח להניח מדמו למחר מהו? אמר לו כשר. איז ווער זאגט כשר? דערווייל ווי אונז האבן געלערנט איז אדער לכולי עלמא, שעות מחלוקת בדבר, אדער לכולי עלמא איז כשר, יא אפילו רבי אליעזר מודה זיין ס'איז כשר ווייל ס'איז להניח מדמו, ס'איז נישט. א א יא ס'איז א ש איך גיי נישט שפריצן ס'איז נישט אדער האבן מיר געזען אז ס'איז מחלוקת ר' לעזער און די חכמים לויט ר' אלעזר, by the way דער ר' אלעזר, אדער וואס איז געווען די דריטע? אז רבי יהודה האלט אז ס'איז פסול לכולי עלמא. נו, אמר לו כשר. ערבית אמר לו ביינאכט, נאכאמאל כשר. שחרית אמר לו, נאכאמאל כשר. צהריים אמר לו, נאכאמאל כשר. רבי יוסף הבבלי האט אים נישט צוריק געלאזט. ער האט אים געפרעגט די זעלבע שאלה הונדערט מאל אין די גאנגענדע די יארן, ווייל ער האט געוואלט הערן עפעס דא וואס ער האט נישט געהערט. אמר לו כ א, מנחה, so די ערשטע מאל איז געווען מנחה, right? ווייל ס'שטייט, ער האט אים געטראפן, די ערשטע מאל האט ער אים געזאגט כשר, און די צוויי ערבית, so ס'מוז זיין, so האט ער אים געפרעגט around the clock. so ווען ס'קומט צו מנחה, אמר לו כשר, אלא שרבי אליעזר פוסל. צהבו פניו של יוסף הבבלי, יוסף הבבלי'ס פנים איז אויפגעלאכטן געווארן. יעצט, ווייל ביז יעצט האט מען געזאגט כשר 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 כשר, יעצט האט מען געגעבן additional information אז רבי אליעזר פסל'ט. פארוואס איז ער געווארן אזוי excited? אמר לו יוסף, האט דער רבי געפרעגט, יוסף, כמדומני שלא כיוונני שמיעתני עד עתה? האסט עפעס דאס געהאלטן איך זאג נישט גוט ביז יעצט? וואס וואס איז די פראבלעם? אמר לו רבי, הן, ניין, כאילו, כאילו דו האסט יא גוט געזאגט, האסט גוט געזאגט, איך האב נישט קיין פראבלעם מיט וואס דו האסט געזאגט, אלא, איך האב מיין אייגענע פראבלעם דא, רבי יהודה פוסל, רבי יהודה פוסל שנה לי, איך האב אליין געהערט פון רבי יהודה אז די הלכה איז פסול, ס'איז דא דא אזוי, ער קומט פרעגן דעם רעבן, וואס איז די הלכה ווען איינער האט אינזין להניח דמים למחר? דער רבי זאגט אים כשר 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 כשר. יעצט וואס איז זיין פראבלעם וואס ער האט נישט געזאגט פארן רעבן, אז דער רבי'ס חבר רבי יהודה האט אים געהאט געזאגט בסתם לכאורה אז די הלכה איז פסול. ס'איז דא דא אזא פראבלעם, רבי יהודה האט אים געזאגט פסול, און דער רבי זאגט אים כשר, וועגן דעם האלט ער אין איין פרעגן פרעגן around the clock. יעצט זאגט אים דעם רעבן, די הלכה איז כשר, רבי אליעזר פוסל. so יעצט האט ער געטראפן, איז ער זאגט רבי יהודה האט מיר געזאגט פסול, וחזרתי על כל תלמידיו, איך בין געגאנגען צו אלע תלמידים פון רבי יהודה, וביקשתי לי חבר, איך האב געזוכט נאך איינער וואס האט געהערט פון אים אז די הלכה איז פסול, ולא מצאתי. עכשיו ששנית לי פסול, החזרת לי אבדתי. יעצט, פשט אזוי, איך בין געגאנגען צו אלע תלמידים פון רבי'ן, און איך האב זיי געפרעגט וואס די הלכה, די הלכה, און אלע האבן מיר געזאגט כשר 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 כשר. יעצט, איך האב געהערט פונעם פסול, איך בין נישט משוגע. איך בין גאנץ פארלוירן. יעצט האט עס מיר דא צוגעלייגט, איז יעצט החזרת לי אבדתי. זלגו עיניו דמעות של רבי אליעזר בן שמוע. איז איז רבי אליעזר בן שמוע האט געוויינט. אמר, אשריכם תלמידי חכמים שדברי תורה חביבין עליכם ביותר. אשריכם תלמידי חכמים, איך האב אזוי ליב תורה, קוק, קוק דא א יוסף הבבלי, הערט הערט כשר, ער איז נישט happy, ער גייט, וועגן ער האט געהערט עפעס, ער גייט צו יעדע תלמיד און ער גייט, ס'גייט אים אן דעם לעבן. קרא עליו המקרא הזה, האט ער געזאגט אויף אים, האט רבי אלעזר בן שמוע געזאגט אויף. אויף יוסף הבבלי, מה אהבתי תורתך כל היום היא שיחתי, קוק ווי שטארק ער האט ליב תורה, א גאנצן טאג, כל היום, יא ס'איז beautiful וואס הייסט כל היום, ווייל ער האט אנגעהויבן ביי מנחה, ביי ערבית, ביי שחרית, ביי מנחה, כל היום היא שיחתי, א גאנצן טאג איז ער פארקאכט אין לערנען, קוק ווי שטארק ער האט ליב תורה. okay, עד כאן המעשה. אונז דארפן יעצט dissect ן די מעשה. וואס האט יוסף הבבלי געהערט פון רבי יהודה, און וואס איז אים בעסער געווארן? וואס איז החזר לי אבדתי? וואס איז דא געשען? ווייל again, אונז האבן געזאגט, די וועג ווי אונז לערנען די ברייתא אז רבי יהודה האלט אז לכולי עלמא להניח דמים למחר איז פסול. לכולי עלמא. נישט קיין מחלוקת. לכולי עלמא. יעצט לאמיר דא גיין. זאג מיר אזוי. אה, איין מינוט, מ'דארף דא צולייגן context. הא מפני שרבי יהודה בנו של רבי אילעא. יא, רבי יהודה, סתם רבי יהודה איז רבי יהודה בר אילעא. right? ורבי אילעא תלמידו של רבי אליעזר, לפיכך שנה לך משנת רבי אליעזר, איז מסביר, דער רבי איז מסביר, רבי אלעזר בן שמוע איז מסביר פאר יוסף הבבלי, פארוואס האט דיך רבי יהודה געזאגט סתם פסול? כ'וועל דיר זאגן פארוואס, ווייל רבי יהודה'ס טאטע איז א תלמיד פון רבי אליעזר, און ממילא ער האט דיך געזאגט אזוי ווי אזוי ווי אזוי ווי ער האט געהערט פון זיין טאטע וואס ער האט געהערט פון זיין רבי. okay, so לאמיר דא פארשטיין וואס רבי אלעזר האט דא געזאגט פאר יוסף הבבלי. רבי אלעזר האט געזאגט פאר יוסף הבבלי אז ס'איז א מחלוקת רבי אליעזר און די חכמים. פארוואס האט רבי יהודה געזאגט בסתם אז פסול? ווייל רבי יהודה, רבי יהודה בר אילעא, איז א תלמיד פון זיין טאטע, ער איז אויך א תלמיד פון וועם איז רבי יהודה? וועם איז רבי יהודה א תלמיד פון? פון רבי מאיר? יא יא, איך פרוביר צו טראכטן פון וועם רבי יהודה איז א תלמיד. דו ביסט א תלמיד פון רבי אליעזר? אה, so רבי אליעזר איז א תלמיד פון רבי אליעזר אויך. ניין, רבי אליעזר, רבי אלעזר איז א תלמיד פון רבי אליעזר. איך פארשטיי, וועם איז רבי יהודה א תלמיד פון? אין גאנץ שס. רבי יהודה, יא, רבי יהודה רבי יוסי אייביג, זענען א pair. אפשר זענען זיי ביידע, איינער פון די תלמידים פון רבי עקיבא, I don't know, anyway, אפשר זענען תלמידים פון רבי עקיבא, איז נישט איינער פון די, אה, איז איינער פון די פינף תלמידים פון רבי עקיבא. ווער זענען די פינף תלמידים פון רבי עקיבא? רבי שמעון, רבי נחמיה, ניין, רבי שמעון, רבי יהודה, יא, רבי יהודה, יא, רבי יהודה איז א תלמיד פון רבי עקיבא, נו, א תלמיד פון רבי עקיבא, פיין, anyway, איז איינער פון די פינף תלמידים פון רבי עקיבא, יעצט, על כל פנים, אבער דאס האט ער געהערט פונעם טאטן, וואס האט געהערט פון די גרויסע רבי אליעזר, איז פיין, איז יעצט איז אזוי, אם ראית סלקא דעתך דברי הכל פסול, אז ניין, so לאמיר דא צוריק גיין אין די מעשה, וויפיל אזייגער איז, okay, אונז האבן דאך anyway נישט קיין מנין, אונז זעמיר שוין כמעט געענדיגט, לאמיר צוריק גיין אין די מעשה, די מעשה איז אז יוסף הבבלי האט געהערט פון רבי יהודה פסול, ער איז געגאנגען צו אלע תלמידים קיינער האט אים נישט געזאגט פסול, קומט ער צו רבי אלעזר, רבי אלעזר זאגט אים כשר, צום סוף זאגט אים רבי אלעזר ס'איז מחלוקת, זאגט ער מורא'דיג האסט מיך געראטעוועט, וויל ער וויסן וואס האסטו וואס האט ער דיך געראטעוועט, וואס האט רבי יהודה געזאגט פאר יוסף הבבלי, האט אים רבי יהודה געזאגט אז ס'איז לכולי עלמא פסול, האט ער אים נישט מחזיר געווען אבידתו, ווייל זיין אבידה איז כולי עלמא פסול, און וואס ער האט דא געטראפן איז מחלוקת רבי אליעזר חכמים. האט אים רבי יהודה צוריק געזאגט, אויב וועסטו זאגן אז רבי יהודה האט אים originally געזאגט ס'איז א מחלוקת, אויב רבי יהודה האט אים צוריק געזאגט originally ס'איז א מחלוקת, איז דעמאלטס וואס זאגסטו אז פשט אזוי? דו ווייסט פארוואס ער האט געזאגט פסול? ווייל רבי יהודה איז א תלמיד פון רבי אלעזר, רבי אלעזר, רבי אלעזר איז א תלמיד פון רבי אליעזר, וועגן דעם האט ער געזאגט פסול. אויב האט ער געזאגט אז מחלוקת רבי אליעזר, האט ער דאך געזאגט די גאנצע מעשה, האט ער דאך נישט געזאגט פסול, האט ער דאך געזאגט אז ס'איז א מחלוקת, אזוי ווי אונז האבן אלע משניות מיט מחלוקת און אונז זעמיר נישט אייניקלעך פון קינדער פון אייניקלעך. וועגן אזוי איז שס, מ'זאגט אייביג אפילו די דעת מיעוט, ווי שטייט אין משנה נידי, איז נישט שווער יעצט. אבער וואס גייט דא פאר? לאמיר לאמיר עס dissect ן. זאג מיר אזוי, אי סלקא דעתך דברי הכל פסול אתניה, אז רבי יהודה האט געזאגט פאר רבי יוסי הבבלי, דברי הכל פסול, מאי החזרת ליה אבידתיה, איהו פלוגתא קאמר ליה. ער האט אים נישט געזאגט אבידתיה, זיין אבידה איז דברי הכל פסול, און וואס ער האט געטראפן איז מחלוקת רבי אליעזר חכמים. אלא מאי זאגט די גמרא צוריק, כשר ורבי אליעזר פסול, אתניה. אויב עסטו זאגן אז רבי יהודה האט originally געזאגט פאר רבי יוסי אז ס'איז א מחלוקת, אי הכי מאי הא מפני, מפני אזוי, מפני די די רבי, יא רבי יהודה איז א זון פון רבי אלעזר, רבי אלעזר רבי אליעזר וועם האט ער געזאגט? אנן נמי פלוגתא דקתני מתנינן, אונז וואס זענען נישט קיין קינדער פון רבי אלעזר וואס איז א תלמיד רבי אליעזר, אונז זאגן מיר אויך ס'איז א מחלוקת, קוק אריין אין סתם משנה, נישט אין סתם משנה, אונזער משנה רבי זאגט, רבי וואס איז א זון פון רבי גמליאל. יא רבי שמעון גמליאל וואס איז נאר שייכות צו די גאנצע ענין ער זאגט אויך די מחלוקת רבי רבי אליעזר נכון זענען זיי מיר stuck זאג מיר אלא לעולם דברי הכל פסול אתניה לעולם רבי יהודה האט געזאגט פאר יוסי הבבלי אז להניח דבר למחר איז פסול לכולי עלמא אזוי ווי די שלש מחלוקת בדבר וואס די גמרא האט געמאכט אין אוקימתא איי ומאי החזרת ליה אבידתיה דהדר למיהא שום פסלות בעולם פשט אזוי מיר צוריק גיין אין די מעשה. להניח דבר למחר. וואס די הלכה? האט רבי יהודה געזאגט פאר יוסי הבבלי, לכולי עלמא פסול. גייט יוסי הבבלי צו אלע תלמידים פון רבי יהודה, און ער פרעגט זיי וואס די הלכה. און זיי אלע זאגן אים כשר. זיי זאגן בכלל נישט דא מחלוקת. דאס איז א מורא'דיגע עקסטרעמע spectrum. אויב ער האט געהערט פונעם רבי'ן דברי הכל פסול, און יעדער איינער זאגט אים כשר, איז ער ממש פארלוירן, וואס גייט דא פאר? איינער מאכט דא א mistake. ווען ער קומט צו רבי אלעזר, רבי אלעזר זאגט אים אז ס'איז מחלוקת רבי אליעזר און די חכמים, האט ער האט ער nuance, okay פיין, איך בין נישט משוגע. ס'איז דא א שיטה וואס האלט פסול. okay, דאס וואס דער רבי האלט אז ס'איז לכולי עלמא, דאס רבי אלעזר האלט אז ס'איז נאר א מחלוקת רבי אליעזר, איך קען לעבן מיט דעם. אבער okay, יעצט פארשטיי איך פארוואס יעדער זאגט ס'איז כשר, איך פארשטיי פארוואס דער רבי האט געזאגט אז יעדער האלט ס'איז פסול, פיין, ס'איז דא א מיטל וועג, מ'קען האנדלען. אבער דאס האט אים גע. אה. געשי צוריק, ווי ביסטו געווען? געשי האט א תירוץ. okay, געשי האט א legitimate תירוץ. אה, די רבי איז אויך דא. פיין. על כל פנים, אונז זעמיר דא ענדיגן מיט די משנה, און ושלום גוט שבת.